Pa varios luna nos tabata bezig hunto cu arquitectonan y cu DOW pa traha un proyecto cu ta combina e vision di gobierno pa crea Oranjestad como un ciudad gastronomico y mirando cu den e area aki tin hopi restaurant caba, nos a pensa cu ta e miho area pa cuminsa cu un proyecto di infrastructura pa drecha e area, drecha e centro di ciudad. E Wilhelminastraat tin un potencial grandi. Nos sa cu tin hopi inversionistanan caba a establece restaurantnan y nos como gobierno kier enforsa e movecion ey y pa e motibo ey nos ta pensa cu lo ta nice si nos por drecha e area aki, combina Plaza Niki Habibi cu ya ta un area desaroya, combine cu e parti aki di Wilhelminastraat, bay abao un tiki pa asina drecha e lugar, pone mas luz, mata, zorg pa e straat ta nechi y crea un area caminda nos localnan y turistanan por bin pasa tempo, caminda nan sinti nan mas sigur, caminda ta bay tin mas parkeo y caminda ta bay ta un parti agradabel di centro di nos ciudad. Dus hopi contento cu por ta awe. Ora cu nos a anuncia e proyecto aki na december, tin hende a bisa nos cu ya e ta djis un plan atrobe, ban wak ki dia e ta sali. Wel, awe nos ta contento di por presencia cu e trabounan a cuminsa y ya, mi kier gradici na e momento aki tambe arquitecto Rafi Kock cu a yuda nos cu e diseño y e profesionalnan di DOW. Awe mi tin señor Francis Gomez cu mi di DOW y señor Marlon Cruz tambe mi kier gradici cu a hinca nan tempo pa yuda nos werk uit e proyecto aki. Nos a bay un aanbesteding. E proyecto a wordo gana door di Arubaanse Wegenbouw, cu awe ta ehecutando e proyecto. Mi ta kere ta un inicio di e desaroyo cu nos tin pa centro di ciudad. E ta un proyecto, mi ta kere, simbolico, caminda cu nos kier demostra na sector priva cu nos ta traha cu sector priva, nos ta wak iniciativanan y esfuersonan cu nan ta haci y nos kier combina esey. Dus un partnership entre sector priva y sector publico.